Akken nebda i ledwar iɛeddan, nebda nettmeslay-d ɣef wayen yeɛnan tikli ar uxxam n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akk i tt-id-yeṭṭɛan i tcerɛit, bac yiwen lḥaǧ-nneɣ, imi yekteb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Lḥiǧ lwaḥi d lɛumra. Idan, nehder tlata leḥwayeǧ, liḥram, ṭawaf lifaḍa, ssaɛi bayn Ṣṣafa walmerwa, wis ṛebɛa-nni, d wayeḍ ṛṛukn ameqqran, lḥeǧǧu Ɛarafa, i d-iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u lazem yiwen ad t-id-yaf yiṭ dinna deg Ɛarafa, ad d-yeɣli fell-as yiṭij dinna deg lmewqif n Ɛarafa merra, lḥudud n Ɛarafa, mačči lazem ɣef tedrart-nni n ṛṛeḥma, ad t-id-yaf yiṭ, u ad isɛeddi ciṭṭuḥ, yeɛni deffir n lmeɣreb, u azal aqrib n tsaɛet akka-yi, ad yili, yeɛni yeḥḍer dinna deg Ɛarafa. Timsal-agi ur tt-ssinen ara mliḥ, xerṣum wid akk ur yeɣran ara. Awal-agi lebbayk-agi, ur talfeḍ s-is.